aphrangsi ne khei ne jutang lapen ne lam ne kecheng kardom pirilo, kardom kardom henta de. Pini lethot ta lamle arnivang along vangthu nang. Pini abangke atumi ke kachepang-e pen ke ason kecharju arjutha pu lahai pen chin, lahai along ke pini arlong aphan, buti aphan, lahai natumi alom nangthanlon. Pini abangke kiti kevar, kiti kevar hedi, kiti kevar kachekak. Monit atum chitirok titi hedi. Laso aphan chitirok titi pen ala ta alamlir do. Chitirok lapen ke ove chingbar lapen ke kachari abang, lason thom kachari abang lapen ke ove chingbar lapen ke kiti ya chitirok di hedi. Laso aphan de chipu dama. Lalo, lasi non sitame vangbom vangbomlo jo. Si non abangke kachiti, kiti aphan, kiti kevar kachekak aphan, kiti kachiti kachevar laso kachekak aphan hedi. Laphan ke saluri, saluri. Nangli chimi ta saluri. Lake English ke divorce pu he. Laso aphan do kachekak, mane kiti, pinso le tirok ta do, arloso le tirok ta do. Ason hedi, la banghini angbong kachekak aphansi saluri, soluri pu. Lapen ove chingbarchit, ove chingdon chingdon, ove chingvar chingvar, labangso aphan abangke chingbarchit aphan ke senso. Nangli chibik tha senso puke ove udon chingbarchit aphan do. Lapen kachari abangphu, leaders pu hedi, leaders, Karbi atum leaders, English no leaders pu labang. Ajat along sitame rong, latum kachari abangphu do, rong asar pen chenglok, Chinthong asar, Ronghang asar, Mekar asar, lahai atum ke kachari abangphu lo mati. Lason thasi asong along ta kachari abangphu do mati, labang, latum aphan abangke saimaipo, saimaipo, saimaipo puke kachari chalom abang lo. La-anlo, pini abang pini athe thom nangthan-iklo, lasi ako penap thuli thap ta chethan thuna. Kardom.